Amen, mpingo. Masana anonso tili ndi nthawi yabwino mene tiphunzire komanso kudziwa zinthu ziwiri zitatu, koposa kuti tipitirize pamene tinalekezera dzulo. Ngati mukumbukira bwino, mpingo, dzulo tinalekezera na pa Masalimo 137 pa vesi yake iya namba 1, pamene timapeza kuti Baibo likufotokoza za ku misinje ya ku Babulo. Ndiye ndimatambasula mmene chipembedzo cha Satana chinayikira njira motsutsana ndi vesi limeneli, kapena molitanthauzira kolingana ndi chipembedzo cha Satana, vesilo ndikuliyikira njira. Ndiye timafotokoza kuti chipembedzo cha Satana chayika njira zimene eni akewo amazitcha kuti misinje ya ku Babulo. Misinje imeneyi yayikidwa mdziko lapansi ngati msampha, ndi cholinga choti mwana wa Mulungu atapulumuka mbali inayi akodwe mbali inayi, kotero kuti zimenezi ndiye njira za chipembedzo cha Satana zotcherera ana a Mulungu kuti asakhale angwiro pamaso pa Mulungu. Tamverani, tili ndi uchimo wodziwikiratu umene tonse timaudziwa, kaya nkuba, kumwa, chigololo ndi zina zotero, zimene ndi zothekera ifeyo kuzipewa. Podziwa izi, Satana adayika njira zimene zingathandize kuti machimo amene mwadziwa bwinowo, amene Baibulo lidalembawo, akukanikeni kwapewa kapena kulimba. Tikufotokozera dzulo, timafotokozera za njira imene mdierekezi amachita pofuna kuti atigawire ziwanda zace, kapena kuti pakati pathu tigawane ziwanda, pakati pa dziko lapansi anthu agawane ziwanda. Ziwandazi zikafika m'mitima ya anthu, ntchito yoyamba imene zimagwira ndi kumchotsa munthu pa guwa la chipembedzo. Munthu wina aliyense pakati pathu, ngati tilibe, tidziwe ndipo tikhale nacho, mumayenera kukhala ndi guwa mnyumba la chipembedzo pamene inu ndi Mulungu mumakumanirana. Kodi kaya tidzituluka panja, kaya tizikhala pati, koma pali malo amene ife tokha mumtima mwathu takhazikitsa kuti ineyo ndikakhala apa ndizikumana ndi Mulungu wanga, ndikumapembeza, mapemphero anga nkumamveka. Maguwa amenewa amakhala mkati mwa mtima mwanu, ndiko chipembezo chompembeza Mulungu mpemphero. Guwa limenelo ndi mdani wamkulu ku chipembezo cha Satana. Ngakhale ku ufumu wake weniweni wa Satanawo, safuna kumva mmodzi mwa anthu akugwada pansi daily namalemekeza Mulungu, namagwirizana ndi Mulungu, chifukwa akudziwa kupyolera mpemphero alumikizika munthuyo, wapita mu ufumu wa Mulungu, sadampeze. Pamenepo adayika njira zimene zikutchedwa misinje ya ku Babulo kuti anthu tisambiremo mosiyanasiyana. Ndimvereni makosana, sitingamalize zonse msonkhano umodzi. Mundilole kuti zimene tikwanitse zitikwanire zimenezo. Dzulo mmene tinali kuyenda, tinaona maguwa kapena kuti misinje ya mdierekezi ya ku Babulo imene anatitsegulira kupyolera mzoyimba komanso kupyolera mwa akanema. Tinaona maukwati akuyambika kupyolera mu nyimbo pakati pa munthu ndi chiwanda, zimakwatirana. Kupyolera mu nyimbo zachikunja. Ndipo ambiri aife ndi amuna ndi akazi aziwanda, koma maukwatiwo tidakwatirana pamene tidachita chidwi pomamvera nyimbo zachikunja. Tinanena kuti tili ndi nyimbo za ku Babulo zimene zikumveka ngati Chikhirisitu. Zinabwera bwanji? Ngati mukumbukira bwino, dzana ndi kulongosola nnatchulapo mabungwe ochuluka pafupi 12. Lero ndikupaseni njira zina zimene anthu amenewa adayika ku dziko lapansi. Mabungwe natchula mothamangaja, ngati sindatchule ndilitchule. Bungwe limenelo limatchedwa kuti Christianity Without Jesus, bungwe losausa kwambiri limene lidaphunzitsa kupyolera mchikatolika pogwira ukapolo zipembedzo zina zimene si Chikatolika, koma zikhale pa umbrella yawo, kuchokera mbungwe lija la WCC, World Council of Churches. Iwo adakokosa mipingo yonse ndikuyika kunsi. Ali kumeneko Christianity Without Jesus anayamba kupita m'mipingo ndikuyamba kutenga zamba zachikunja ndikuzilowesa pa mpingo, kotero kuti inu pomvera muzimvera kuti ndi nyimbo ya tchalichi yotchula Yesu, yachuni chabwino, komatu mkati mwa nyimbo imeneyi mumakhala ali kufunsira chikwati ku ubongo wanu, kotero kuti pang'ono ndi pang'ono nzeru zanu, ubongo wanu umakhotera ku nyimboyo, nimuona kuti nyimboyo ili bwino. Kodi ikakoma nyimbo yoyimbidwa ndi Katolika, ndikuti Katolika ni wabwino kapena ndi woyipa? Ngati mwakonda nyimbo yoyimbidwa mkatolika, Katolika ndi woyipa? Ngati mwayikonda nyimbo yoyimbidwa ndi Assemblies, Assemblies yo ndi yoyipa? Kotero kuti mnyimbozo mumakhala maukwati amene amakupangani inuyo kukhala amodzi ndi zipembedzozo. Ndikadakonda Mulungu wathu lero lino athetse mabanja amenewo. Ngati zivute, lowani mkusala, tili kutchire, kagoneni kutchire, Ambuye akuthandizeni. Ngati ndayi zonse pakamwa panu pamakhala pali nyimbo zimenezo, ndiye kuti muli limodzi ndi azipembedzo zija. Pamenepo makhala mkazi wachigololo wokhala ndi amuna ambiri pa moyo wauzimu. Uku muli nkukhala ngati wa Seventh Day, koma ndinu wachipembedzo chicha kamba ka nyimbo zimene mumazikonda. Sindikudziwa ngati zikumveka bwino kapena zikumveka chikunjakunja, koma ndikuyena kufotokozera mapulani a mdierekezi okukhuzani inu. Akaneyo akane, wotenga atenge. Ndikudziwa kuti ni uthenga wosausa kunyamula, koma muchimvese chinthu ichi: Mulungu sadangoyitana ena ife tikhale pano, koma kuti tidzapereke. Choncho tilibe chifukwa chozembazemba, chifukwa chakuti nyimbo za ana Efero ndi achina Sikefa zili m'manyumba mwanu, ndife tiziope osatchula? Ayi, tipeza tchimo, koma tiulule kuti ndi misinja ya ku Babulo yokopera wanthu kuti achite mabanja ndi ziwanda kupyolera mu nyimbo zimene zimaoneka ngati za Chikhirisitu. Ndipo gulu limeneli lotchedwa kuti Christianity Without Jesus ni loopsa pa dziko lapansi, chifukwa limasendeza kugwira utsogoleri wa chipembedzo ndikumaupititsira misonkhano, mamitingi amabungwe osiyanasiyana kuti akapoze moto wa Chikhristu chawo mu mpingomo. Choncho kondedwa, tisaziyese zamasewera njira za mdierekezi ndikuyima mopepuka. Tili pa ulendo wopita kumwamba, koma pali zambiri zimene zingatikole. Komatu Mulungu akuti, "Sindidzayenda ndi mtumiki wanga osamuululira choti achite." Kotero kuti muyese mwayi, tiuyese mwayi umene Mulungu akutipatsa lero kutiululira zimene tena kuchita. Tamverani mpingo, gulu limeneli, Christianity Without Jesus, lidakhalako pa msonkhano wina umene udachitika. 2007 ine ndali pomwepo, amautcha kuti Forum Bill passed, eni yake wamatero, by UN. Tamverani, mumgwirizano umenewu umene amagwirizana kupasa mabilu kuti UN ivomere, mundimvese pano, maorganization ya satanikiwa amakonza mabilu awo zimene akufuna kuti zivomeredwe ku dziko lapansi, chipembedzo chitsatire, anthu atsatire. Musayiwale kuti anthu tonse boma limati ndife anthu ake. Kodi zikumveka zimenezi? Choncho amatikonzera mabilu na zipembedzo za satana, dongosolo limene munthuyo ati amusamalire ku dziko lapansi. Ndi akatakwe amenewa azipembedzo za satana kudusa m'mabungwe ndi atchulawa, mwasogozedwa ndi mabungwe 6 natchula dzanaja, amene amakhala ndi chisaini cha cross, nanena kuti "We are controlling the world behind the screen." Anyamata amenewo amapereka thandizo kuti mabungwe ting'ono-ting'ono komanso ku mabungwe akuluakulu amene mukuwadziwa. Tamverani, ndi akakonza mabilu awo amapitisa ku UN kuti akavomere. So dzulo tinakambirana kuti tioneko mtsinje wa Babulo, koma kukhuza kuzakudya. Ameni mpingo. Muzokambirana zimenezi anabwera ndi mutu wakuti "The food of the future must be dead bodies." Inali nkhani yosausa imene yakanidwa kwa zaka 12 ku UN kuti ayivomere, koma mu 2012 inabwereranso. 2018 posachedwa apa ndi pamene tsopano idavomeredwa kuti chakudya cha anthu mtsogolo chiyenera kukhala matupi a anthu akufa. Itangosayinidwa imeneyi, mbuyomo Teresa Mo, 33 Degrees Satanist, anati pouka matenda kutsogolo amene adzapulula ambiri, tizauyese mwayi. Albert Pike adavomera ndikunena kuti Aleister Crowley adavomera kunena kuti Henry Crusen adavomera kunena kuti ndikuzitchulazi ndi mfiti, sizamasewera za dziko lapansi. Mwa njira ina satana wayenda ndi mnyendo ku dziko, anavomerezana mfundo zimenezi ndikuti ife ndiye tikulamulira dziko, tikayiuza UN ivomere. Makosana, tamverani, kuchokera mbungwe lomwelo la United Nation, chigawo chija amachitcha kuti human rights. Mu Human Rights Charter anasayinira tsopano mu 2018 kuvomereza kuti munthu ali ndi ufulu wakudya chilichonse ndipo munthu asamuletse. Kodi zikumveka izi? Kodi zikumveka zimenezi? Povomereza zimenezo ndiye tsopano akulola kuti munthu akhoza kukhala chakudya cha munthu ku dziko lapansi. Tsiku limenelo m'mabuku amene timawerenga chipembedzo cha satana anali ndi machapter awo, koma amalowaso m'baibulo kuti ayipange convince UN kuti sizikuyamba lero. Ndi adatulusa vesi limene sindikulidziwa lero, koma ndinalidziwa ndili ku satanic, Mafumu Achiwiri 6 kuyambira 25 mpaka na vesi number 29, mmene muli kufotokozeredwa kuyambika komadya munthu kudya mzache. Kazi kumveka? Popeza nthawi tilibe, koma tiyena kudziwa kuti maiko ndi mabungwe anagwirizana pamodzi kuti tsopano makampani opanga zakudya ayambe kupanga zakudya zokhala ndi thupi la munthu wakufa. Ndiye tatengaku ndi adalimbikitsa miliri imene iyenera kubwera ku dziko lapansi. Imene iti itenge anthu, kotero kuti kubwera kwa COVID-19 ndi chipangizo china chothandiza kuti matupi akufa mtsogolo adzakhale chakudya cha anthu. Amen. Tamverani, ngati mungapange kafukufuku bwinobwino lero pa anthu 100 amene amafa ndi COVID-19, ndi anthu 40 okha amene amayikidwa m'manda, 60 akusungidwa kuti ata ufa wawo upitirize kugayidwa, matupi awo kuti zilowe nawo nzakudya, koma mokhazikika, chifukwa biluyi idachita pass 2018 yoti bwa the food of the future must be dead bodies. Ndikuganiza kuti munthu kunjako ali pamoto pofuna kukwanirisa zofuna za zakudya mthupi mwake, ayamba kudya anthu. Mapulani amene adapanga anthu amenewa pofuna kupanga zinthu zimenezi, choyamba adayamba kuphunzitsa anthu opembeza chipembedzo cha Satanawo kuyamba kudya thupi la munthu. Kenako pofuna kugwiritsa ntchito Bluetooth, the transferring of the evil spirit, tipanga bwa? Ndi adayamba kupanga zakudya zimene amayikamo zigawo thupi la munthu, kuti munthu akonzekeresedwe kukudya munthu mzache pa zifukwa zofuna kuseva planet, malingana ndi kumene tikulowerako nkhani ya climate change. Komanso pakufunika pakhale depopulation pamene tikuseva dziko. Munthu adzakhala kuti? Pakuti manda adzatha dziko. Pakufunika munthuyo timphunzise kuti akhale cannibal, chinyama chomadya cha chinyama chinzache. Ndiye pakuti zinyama zimadyana, tikufunika kumphunzitsa munthu kuti azidya cha munthu mzache. Kazi kumveka izi? Ndiye tisamale motere, okondedwa, kuti mmene zinthu mukuzioneramu, tikalowa kumagawo azakudya, chipembedzo cha Satana chinayamba 1972 kumagula makampani. Akapanga mtundu wa chakudyacho ndikuyikamo gawo lina la thupi la munthu, kuti flavour ya mkamwa mwa munthu iyambiretu kuzolowera kudyenda munthu. Tamverani, okondedwa, ngati tikuwerenga malemba m'buku la Daniel chapter number 7 verse number 25, gawo lina la chivesi limeneli amayesa kutifotokozera kuti ufumu umene udzaukawo udzachita zinthu zambiri, koma pa vesi limenelo akuti udzalemetsa opatulika awamwambamwamba. Kazikumveka zimenezo? Kotero kuti inu amene muli opatulika, kodi tikupatulika kucha? Kuti tu ife tikhale opatulika awamwambamwamba, ndiye kuti choyamba ndi mzimu wathu, malinga ndi mphunzitsi anali pano posachedwa uja, mnyamata amafotokozera uja, amafotokozera kulumikizika kwa munthu ndi mzimu wa Mulungu kumene kukumpanga munthu kukhala opatulika, number one. Two, aphunzitsi dzulo achikazi anayima pompano amafotokozera za mmene thupi la munthu. Tsopano tu mzimu ndi thupi ndi chimodzi chimene chikulowa mu ufumu wa Mulungu. Pamene mukupatula mzimu ku uchimo, thupinso likuyenera kusamalidwa kuti lisakhatire m'matope. Ku zakudya zimene zili zoletsedwa. So Baibulo likuti opatulika wamwambamwamba, chilombocho, ufumuwo udzayesesa kuti uyambe kuwalemetsa, kwatopetsa, kwazunza. Tamverani makosana, mmene tikuphunzira kuno zamadyedwe, tendizimvesese ndi kuzilandira, osati mokakamizika, koma monga chimodzi mwa chinthu chimene chitithandizire kukhala woyera m'matupi. Malinga nkuti mukhale opatulika wamwambamwamba, simungakhale woyera mu mtima pamene thupi lanu likungodyapo nkumadya anthu. Mwakhala woyera? Mwakhala woyera? Tamverani zimene akutiuza wolemba buku la 2 Timoteo, chapter chake cha namba 3, namba 4 kani, verse namba 3. Pamenepo ndikadakonda kuti muwerenge, amene muli pafupi ndi Baibulo lachichewa, kuti inenso ndimve nawo. 1 Timoteo chapter 4 verse 3. Ndimafuna nusu ya verse limenelo, pali mawu oti ndichite nawo pa ulendowo. Akuletsa ukwati, osiyitsa zakudya zakuti zimene Mulungu anazilenga, kuti achikhulupiriro ndi ozindikira choonadi azilandire ndi chiyamiko. Ndiye Christianity without Jesus anayiona vesi kuti tu Mulungu ali ndi zakudya zimene anaziyika kuti achikhulupiriro adye. Koma chikumveka chichewacho m'Baibulo? Chikumveka? Zakudyazi ndi zakudya, koma anthu acha wazipanga zakudyazo akutchula food chakuti chakuti kampani, akutchula chakuti chakuti dairy, iye aitavomerani, akutchula chakuti chakuti anasifa, akuti wazipanga zakudyazi ndi ndani? Basi, ndi Mulungu basi, zimene achikhulupiriro akuyenera kudya. Ndi akuti, koma muntunda mwa vesilo, iwawa obwera othandizidwa ndi ziwandawa, ntchito imene ati adzagwire, kuletsa ukwati ndi kuletsanso zakudya zimene anati achikhulupiriro atani? Adye, zopangidwa ndi Mulungu. Christianity without Jesus ikuti tsopano tipange zakudya zimene azidya anthu osakhala achikhulupiriro, ngakhalenso achikhulupiriro akazimva kukoma adye nawo. Kodi ine ndikumveka? Zikumveka edi? Tamverani, muzakudya zimene zimapangidwa ku makampani, makosana, mvesesani chimene ndikufotokoza pano inechi, mukhale kaye phee musanagule ndi kudya chakudyacho. Muyenera kudziwa kuti chakudya chimenecho sichopanga Mulungu, koma ndichopanga nda. Kodi zikumveka izi? So, Mulungu akuti anayika zakudya zakuti achikhulupiriro ata adye. Ndi uthenga umene sungamveke bwino kunjaku, chifukwa timagwirisa ntchito Chizungu, ndiye timati aife ni maveggie, mavegetarian. Kazikumveka kaya? Ndiye munthu amachimva ngati chirasirasi e. Kazikumveka zimenezi? Koma posaka mawu a Mulungu pali chinsinsi chokhazikika chimene Mulungu adachiyika pakusala zakudya, chifukwa zakudya zimene Mulungu sadazipange zimapangidwa ndi anthu. Ndiye pano ndili ndi ndandanda wa ziwiri kapena zitatu, chifukwa cha kanthawi kanga kamene kanditsalira. Number 1, tili ndi nkhuku zapansika zija za masiku 2 3 zakula. Kodi zikumveka eti? Ndi zakudya kapena kuti ndi zamoyo zimene Mulungu sadazilenge, koma maphunziro aziwanda, malinga ndi 2 Timoteo tamuwerenga uja, polowa mmasukulu, mmakoleji, inu anzathu mwaphunzira, ndiye mukubwera ndi zinthu zozatiuza kufunikira kwa nkhuku ija. Kazikumveka kaya? Mumakhala ujeni, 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 kuzitchula mayina. Ndiye zikatchulwa mayina kwa ife nkuzika mkamwa, mkamwa mukumveka kutsekemera, zikukoma. Koma pa nthawi yomwe zikukoma zakudya izi, 2 Timoteo akuti pali zakudya zimene sizinapangidwe ndi Mulungu, chifukwa Mulungu anapanga zakudya zoti achikhulupiriro adye. Ndikumveka inedi? Ndikumveka edi? Na nkhuku yapansika ija yoyera kanjofira yodzadza ndi mankhwala, Christianity without Jesus, anawika ngati mtsinje wa ku Babulo umene unyinji wa okhulupirira usambire mmenemu. Mankhwala amene amayika ku nkhukuzo kuti zikule amathandizira munthu kuzimva kukoma ndi kuziona ufulu wakuti sangakhale mdziko lapansi mopanda kudalira zokoma za dziko lapansi. Chimenecho chikupangisa uthenga wa ife pano a end time kukhala wolimba kutuluka nawo kunjako, chifukwa pakumva munthu akuganiza kuti mukunchosa pa thanzi limene lingamkuze msanga. Tamvera kafukufuku amene anapanga Christianity without Jesus pa zakudya, adapeza kuti chiwerengero cha ana ambiri UK, America, Russia kupita uku chikukula msanga chifukwa cha zakudya zopanga. Ine ndikukhulupirira kuti zakudya izi zinayambira kwa Angerezi, ndipo inu simungabereke mwana lero nkumulelera limodzi ndi mwana wa Ngerezi kunjako muganize kuti misinkhu afanana ndi wanu. Chanuchi chikhwingwimini azikula mokhwingwimbilira chifukwa akungodya nyemba zopanda mafuta. Kodi mukundimvesa izi? Wanzanuyi muli mankhwala aja akukulisa nkhuku, akukulisanso cha munthu. Kodi zikumveka zimenezi? Kodi mukuganiza kuti munthu ameneyo ndi munthu pamaso pa Mulungu? Ndiye funso limenelo. Ndiye kuti munthu ameneyi, mwa iyeyi muli nkhuku, kazi kumveka kaya, mwa iyeyi muli chimene chikupangisa ng'ombe ya veterinary ikule mwansangansanga. Mafupa a munthu ameneyi salinso mchilengedwe chimene Mulungu adalengera. Tsopano tu munthu aliyense wosanduliza chilengedwe chake kuchikhazika mtundu wina muzakudya kapena mmankhwala, pobaya kapena podzola, wasemphana ndi ufumu wa Mulungu. Ana a Mulungu, samalani, musaziyese zophweka tikuphunzirazi. Amen. Muzakudya zimenezi, zakudya zimene adayambirira kuyikamo zipangizo zawo zobalalikazi, amen. Tonse diso likhale pa Timotero woyamba 4 verse 3. Zikumveka eti? Nayi mndandanda wa zakudya zimene adazipanga ngati mtsinje woti ana a Mulungu asambire, umene ndi mtsinje wa ku Babulo, umene anzathu poyenda mu chapter 37, mu 137 Masalimo, akuti ayi, tidapachika azeze. Kodi zikumveka eti? Mwa njira ina, pachikani mafoloko kaye, ma frying pan atani, apachikidwe, mafiriji ayamba atsekedwa. Kazi kumveka zimenezi? Tili modzi kodokondedwa? Ma Shoprite tiyambe tayima kulowa, ulendo wafikapo kakala. Ulendo kufunika ndizilowera kudimba, osati ku Shoprite. Nkhani yasausa pano, chifukwa ndikulowerako kuli zakudya zimene Mulungu sadazita, ndiye zimene Mulungu adazipanga kuti achikhulupiriro adye zili kutchire. Ndakonzeka wayawaya m'madimba kukasaka pali zimbe, chifukwa ku Shoprite kwandisausa kulowa. Nkhani yavuta, okondedwa, chifukwa mmenemo muli zakudya izi. Number one, spaghetti. Payekha mukamphika, payekha mukantani, mukamphika, amakupasani msuzi wa white. Ndija msuzi wa white ukutuluka nchanimo, mspaghetti. Mutenge madziwo mwayike padera, mwachosa mspaghettiwo mwayike padera. Mukamatha 10 minutes mwapeza kuti white ija yawonjezekanso kusiyana ndi mmene inalili. Makosana, ndi zakudya zimene zayikidwa ku dziko lapansi kuti zikaononge achikhulupiriro. Ameni mpingo. Nkhani yovuta. Pizza. Hey, nde chakudya ichi ndi chosausa kwambiri, chifukwa chakudya cha pizza chidachita tsoka, chili mgulu la menu imene imatchedwa kuti tamale. Kodi zikumveka zimenezi? Takaguguleni, mukagugule mawu kuti tamale food, mukapeza kuti soya pieces ali gulu liti? Ali gulu limeneli kumapita mmusi. Ndipo zakudya zimene mukazipeze pa tamale menu, nkhani yosausa makosana, ndi zochoka ku dziko lapansi. Sizikungokoma kokha nkukunenepetsani kokha ayi, koma zimalowa kukapanga affect chigawo cha ubongo chijama chiphunzitsa mzimayi mmamawa dzulo kuti ubongo wa mwana umayamba kulandira cha uzimu ukakula, kenako uzayambe kulandira maphunziro. Ndiye chakudya chija chimapita ku primary ya ubongo kumene kumachoka maganizo opembeza, maganizo opanga chisankho cha Mulungu woona. Nkhani yovuta makosa. Tin fish. Inu apa ulendo woyendayenda, tikupita kukacha kamukuti kuchani, kukatumikira eya kumeneko kumalifoma, ndiye zavuta. Nanga ndiwo zichoka kuima pacha pa Shoprite kugula tin fish. Nkhani yosausa makosana. Zakudya zimenezi zina amalemba, koma zina salemba, amayikapo mawu akuti yutiki. Ndiye yutikiyu pomuzimbayitsa anamuyika 24. Kazi kumveka zimenezi? Amen. 24 ndi 12 ndi nkhani yovuta kwambiri kuti tiyambe kuyilongosola pano, chifukwa 24 ndi amene mumampeza m'mafuta odzola, amayika 24, ndiye mmusimu amakuyikirani kuti hours. Kazi kumveka kaya? Ndiye ndi mumapusa kuti ndiye kuti ndikazola ndi 24 cha 24 hours akununkhira. Iyayi, 24 2 uja payekha 2 kuchisataniki 2 amayimira destruction, kugumula. Kodi mukundimva ine? 4 amatenga zilembo zitatu. Chilembo choyamba chimayimira gani, majani futi eti, mukundimva eti? Chabwino. Mwa zonsezi 24 kwambiri amapita kwa bambo. Mukadzola, ndathawa kucha kamukundimva kaya, mwadzola 24 hours. Ndekuti ziwanda zimene zizichoka mu 24 hours sizikufuna inuyo abambo mwadzolanu ayi, zikupita kwa amayi. Kama kunimvesa kaya? Ndekuti nyumbamo ngati muli 24 hours odzola abambo, abambo musamanyinyirike mukaona amayiwa akukanika kudzuka kupemphera, chifukwa mabomba akuchoka kwa ndani kulowera kwenda. Koma amalembapo 24 hours. Amen. Tichedwa pali zakudya ngati mazira ndini nkhani pamene eh? Ah, chabwino, tili ndi 12 amapezekanso pa mafuta. Zikumveka eti? 12 mwachidule ndi ziwanda zimene zimakhala m'mafutamo, koma zimapita target kwa abambo. Kazikumveka zimenezi? Now ndiye kuti 24 ndi 12, kuti tsopano timphunzise bwino, pakufunika tidzabwere kuphunziro lina kuti ndisafotokoze detail ya zimene ndikunenazi. Ameni mpingo. Kuopa kuti mungapite ndi zinthu zosagwirika, chifukwa ndili pa ulendo ndikulowera kwina. Kama kundimva kaya? Zikumveka kodi zimenezi? Mmenemu tizapeza kuti 1 ndi J amene amayimira Janus. Ndiye Janus ndi chiwanda chimene chimaletsa ukwati m'manyumba. Janus amamyata pa mukanzula nena 24 loto, ndi amakagona pakati, uku abambo, uku nda, uku amayi. Nkhani yovuta, tisile kaye pamenepo. Ameni. Mpamene mumaonera kuti tsopano thupi la mzanga lazizira, amakhala Janus. Zikumveka eh? Naye uyu akati atere kumanti, "Ah, tangobweranibe, ngampanga bwanji?" Koma iweyo kumtima kulibe. Janus, nkhani zosausa tili ndi ana. Ameni. Mazira tatenge bwino pofuna kudya. Ndikukhulupirira kuti ife tisake m'mizimu nkhuku zachikuda. Khazikumveka zimenezo? Tiwete zitipase cha. Koma ngati mpingo tipitanso kunsika kukagula mazira, muzasiyanise dzira limene lija ndi ili mukaliphwanya. Lanuli chamkati chimakhala cha yellow kwambiri, lijali chimaoneka ngati white white. Olo mukaphika, yellow ujaso sata amangooneka ndicha white yemwe uja wa mmazi a spaghetti uja. Ameni mpingo. Amayi ndi abambo, tiyena kudziwa kuti tili pa ulendo wopita kumwamba, ndipo pamene tikuyenda ulendo umenewu tidziwe kuti Mulungu anayika zakudya zimene achikhulupiriro akuyenera kuta. Ndipo zakudya izi tikuzitchula apa, ngakhale zambiri zimene sitizitchula, koma zopangidwa wazipanga si Mulungu. Ndipo zimenezo makampani, mabungwe, maiko avomerezana, UN yavomereza kuti zimenezo ziyipitsidwe. Ndipo zakudyazi zikupita zikaipa kutsogoloku, simuzakwanisa inuyo kulowa ngakhale paokala kuti muyime paokala, pasakhala pokuvutani. Kodi zikumveka izi? Mu bisiketi pano pagula kale kampani ina yopanga mabisiketi ku Zambia. Posachedwa kuyamba kubwera mabisiketi amene kakirimu kapakati kaja kakumakhala ka yellow, mukamadya kakumveka ngati ka ginger ginger. Ayi, ndi mmene imamvekera nyama ya munthu. Koma mwana ife tadya ngati zochita kutiuza munthu ngatinamize, imamveka ngati ka ginger ginger eh. That's why ku Ganja River ku India, kumene kuli guwa la nsembe. Limene amapanga human sacrifice limayenda malonda kwambiri, chifukwa kumeneko ndi kumene kunabwera business kumayiko aku Africa yomaba ana ang'onoang'ono kapena kugula mitembo ya ana ang'onoang'ono ndi kumapita nayo, chifukwa nyama yake ya mwana wang'ono imamveka kajinjajinja. Kazi kumveka izi? Ameni mpingo. Ndikuganiza kuti mwanaye atati walira kwambiri, tasinjani kaya mchinangwa chomwecho, kazi kumveka kaya tiramoni molasi wambiri. Amayi, mundigayiratu molasi ndikamati kusinja sinja, ndiye mumpangire bisikete chani, muyikireni mcha kopa kuti angamalirire mabisikete a anthu tikakwera nawo basi. Kodi zikumveka zimenezi? Zimavuta tu mpaka kufika pomgulira mwana kamba. Kodi kamba nchani, makosana? Kamba ndi chifanifani cha nyama ya palilime. Kamba musanayambe kudya inu, kamba anayamba kupangidwa 1820 ndipo ankapezeka mokamo mmene muli mafunction a satanist basi, asanayambe kubwera ku dziko lacha lapansi. Kodi zikumveka izi? Kodi mukuikonda soya pieces? Ndikuganiza kuti pakuti ndi soya pieces, pakuti ndi soya. Ndikuona ngati asikana wa sukulu achita yokwanira. Zikukanikani kupanga nyama ya soya nokha, tilephera. Tipeza zopondera, tipeza zimene amafinyira, tipeza basi. Kodi zikumveka? Kuti tipitirize kudya zachilengedwe, komatu soyayi akapita ku factory pali danger. Danger iyi ndimene adayiona Daniel mu chapter number 2. Kodi Daniel sankadya kwawo zokoma zokoma? Sikunalibe kwawo? Zidalipo zakudya zake zomwe zomwezo kwawo zinalipo, ankadya. Koma atafika ku Babulo, zimenezo Daniel sanata, adakana, chifukwa process ya zakudyasi. Kodi zikumveka zimenezi? Inu amene mmakonda kwagula nyama kumabutchala, samalani, chifukwa nyama imene timadya kubutchala ili ndi vuto lakuti dziko lonse lapansi lidavomerezana mpaka na bill imeneyo idakapasa 1978 ku UN komweko kuti pasapezeke munthu wa butchala wodula nyama osadusa pampeni olemba bismillah, ndipo anayika ndi mawu mwambamu halali. Kodi zikumveka zimenezi? Zoti limodzi. So iwe ching'a ching'a, ukagula nyama yoti yadusa pa guwa la nsembe, ndi zimene Daniel akuti, "Ah, ine zimenezo sindidya." Palibe kanthu, ndi soya, koma kumene wadutsa. Kodi zikumveka izi? Mawa ndi mkucha tikapeza makobiri, tiye tipite ku makampani ngati Tambala Food, chakuti kumene akupanga soya cha, mukapemphe kuti ndifuna ndisunzumire nawo miphika imene mmapangira zinthuzi. Mukuyimva kodi, okondedwa? Kunsiku mbalimu kapena mkati mukapeza ayikako the all seeing eye, pali kalaundi kachonchi. Zikumveka eti? Nkacha ndi sign ya satanic. Kodi ine ndidye zimenezo muzina lakuti chifukwa ndi soya? Iya, inawo panga ndilephera, ndiyamba kudya wanga. Ameni. Ndisinja, ndiyesesa mpaka zitheka basi, zikakanika akhale. Tsopano tili ndi jigisi, crispis komanso wonga msuzi mix. Zinthu zimene zokondedwa sizidayambe solero, ndi zimene zidayambirira kuyikamo chipande chimodzi pa mphika. umene ukhoza kunyamula 20 to 25 kg kapena liters, ndamayika chipande chimodzi cha ufa umene ukukayikitsa kuti ukhoza kukhala ufa wa matupi a anthu. Ndi chani chikuchitika? Anyamatawa adapita ku WFP, World Food Organization, nkukayika ndalama. Ndalamazo atsegulire mwayi wa anyamata opanga za zakudya kuti ayende m'makoleji, ayambe kuphunzisa kadyedwe ka munthu. Kodi mukundimva ine? Kote kuti muwangamo amayikamo flavour ya nkhuku komanso ya nyama, ndi cholinga choti inu mudziona kuti mukudya chani? Nyama. Amayi ndi abambo, tikadakhala ndi nthawi ndi masiku, msonkhano wina tisazajombe kuti tizamve zoposa ziti zimenezi. Ameni mpingo. Koma chinthu chimodzi chimene ndichidziwa ine ndichonena kuti dzikoli lafika povuta kwambiri. Tamverani, tili ndi beef. Beef ameneyu simonga tikumdziwira ngati nyamanyama chonchijayi, koma imakhalanso mchitini, amagaya ndikuyika cha mchitini. Nyama imeneyo amayiyika kuti ikhoza kukhala 3, zaka 3 ndi miyezi 5 isadaole. Now mukatsegula, mukapeza kuti mkatimo mumaoneka mafuta oti mukayika apapa ikupasani timafuta ngati tayeroyero choncho. Chayerocho ndiye zipangizo za thupi la munthu. Kodi mukundimva ine? Kotero kuti tu anthu ku dziko lapansi adayamba kale kudya anthu. Mwina kumandabwa kuti Chikhristu chikulimba, ndi chifukwa cha inu anthu osazipatula amene mumangonama kuti ndinu ansembe achifumu, mtundu wa mwini wake, koma anthunu dyera si kanthu kenayi, chifukwa ndife maveji kunoko. Koma ena anu makolo anu sa Seventh Day, ena anu azibale anu sa Seventh Day, ni mabwana maili awo. Mumapita kukakhala kuti kumeneko, kukacheza kuti kumeneko. Kodi mumayimabe mukafika kumeneko? Suja mumatsegula firiji kutatentha, kutsegula Fanta. Kodi Fanta ncha pa mukutsegula cha Fanta? Nkhani yosausa makosana. Ine ningopempha kuti Ambuye atitani basi, atithandize, chifukwa ku dzikoku pansi pa ground Satana wayalapo mpango wace, salu yace, kote kuti ana a Mulungu pouka mmenemu tili pa masauso kwa basi. Flavour ya Fanta imene mumayimva kuti iniyo ndi Fanta, timamva ngati orange, zikumveka eti? Koma makosana, mukapita ku makampani opanga Fanta, orange simukayipeza. Mukayipeza ndiye somono mmamwe chija mmatima orange aja atenga ku. Amayi ndi abambo, tili ndi ndandanda pano wa zakumwa, Fanta, Coca-Cola, kaya china chija kuti chani. Koma ine ndimangofuna ndinene kwa madiraiva amene mumakonda kumwa Dragon, ati wochotsa cha tulo, drink yosausa kwambiri. Mukamayenda mmagalimoto timakwera chaina chemu, timayipeza driver wayika pati apa. Tamverani, magalimoto ambiri, pa magalimoto 10 amene amagwa, magalimoto 6 mumakhala kuti muli kachitini ka Dragon. Kafunseni apolisi amene amayang'ana za ngozi zapansewu, kapena pamene pachitika ngozi yacha ya galimoto, kachitini kamene kacha mukakapeza kuti kali pati, kali pomwepo. Ndi zinthu zimene Satana akuzigwiritsa ntchito ku dziko lapansi kuti akasokoneze mpingo wa Mulungu. Kodi mukundimva ine? Kodi zikumveka izi, makosana? Ndi misinje ya ku Babulo imene chipembedzo cha Satana chidayala mu gawo la zakudya. Ndimalize ni nkhaniyi. Pulani ya dziko lapansi kumene ikupita, imene akonza a UN mothandizana ndi amene wa Christianity Without Jesus komanso a Black Sunday, iwowa apempha kuti apange msinje waukulu wa zakudya za ku Babulo. Ndiye tita apereka ndalama ku mabungwe a zaulimi. Kodi mukundimva? Mukundimva? Apereka ndalama ku mabungwe acha azaulimi, ndi akumanena kuti mupange makalabu. Mwandimva ere? Mupange makalabu, inu muzilimba mavwembe. Mwamva? Mwavembe anu msika, bambo Gondo, ndili nawo kale. Inu muzilima soya, msika wa soya tili nawo. Kodi zikumveka zimenezo? Kodi akutilondolera kuti akufuna alande zakudya za ana Mulungu, kuti zakudyazi tsopano zisowe pa msika, zikakhale ndi boma. Akatero akazilowesenso m'machini. Kodi mukundimva? Akakubweresereni nyemba yomwe ija, koma atayipaka yutiki pamwamba ikunyezimira, kuti inu pokagula mukagule nyemba yomweyo, koma mukupita ku mtsinje wa ku Babulo. Makosana, musayese zamasewera. Pitani m'midzi, mukapeza ma Land Cruiser akuyenda paliponse kukhazikisa mabungwe azolima, kuyang'anira, kupereka ndalama mamiliyoni miliyoni, kunena kwacha kuti msika tili nawo. Kodi zikumveka izi? Ndiye example yabwino ndi dziko la South Africa. Ino amene mwapita ku Joburg, mukaupeza msika ngati kwathuku, ngati masamba timagula mcha sinjiro yeniyeni ncha. Ndi pamene akufuna kuliyika dziko lonse lapansi, kuphatikiza Malawi, afuna likhale pati pamenepo, kwakuti ma Shoprite akhala paliponse. Inu amene mukulima kumaminda ndi cholinga choti mugulitse, ngati simuli mbungwelo simugudwa, mpaka mukhale cha mbungwelo. Ana a Mulungu, mmene tikulowa kumapiri 24, Mateyu akuti amene ali kumene kwa Satani asachokeko ayi. Ameni mpingo. Ulendo tikulowerawu, tikupita kokakala, mayi abambo, kolimba, kumene munthu sakwanisa kuyima ngati alibe Yesu Khristu. Tiye tidziwe kuti ulendo wa chikhristu chathu si ulendo wota opepuka. Amen. Koma nthawi zambiri chizolowezi ndi chimene chimapweteketsa munthu. Amen mpingo, amen. Ine ndimalize ndi nkhaniyi. Ineyo munthune, tsiku limene sinimaliyiwala pa moyo wanga lina, munthune nnaona maloza kamodzi. Chaka chimenecho ndimakhala mchilinde 1. Amene munakhala mtawuni ya Lilongwe, Chilinde 1 anachita malire ndi Kamuzu Barracks. Ndiye pali kansinje, kadambo kamene kanagawa ma location awiriwa. Ndinkakhala ndi mchimwene wanga. Ndiye kakhalidwe ndalamu anga sikamalongosoka ngati mwana wongosungidwa. Ndimatenga zovala zanga nkumakachapa mkadambo. Tsiku limenelo ndinatenga zovala ulendo ku kadambo kameneka. Ndinafika mkadamboka nkutang'aza miyendoyi, nkuyamba kuta kuchapa. Kodi mukundimva, makosana? Ndili mkati mochapa, ndinamva mkokomo kumbuyo kwangako. Mmene mati nteuke chonchi, ndasemphana ndi Bilimankhwe. Apa nandidusa Bilimankhwe akuthamanga. Ngakhala akalenu simunamuone Bilimankhwe akuthamanga choncho. Anali akuthamanga liwiro la mtondodoka. Anandidusa, kukadusa pati mazitija pya. Wakwera kantunda. Ine ndili ndi chidwi kuti, ah, Bilimankhwe amathamanga chonchi. Ndinamvanso mkokomo wina kumbuyo, kuchauka njoka inandidusanso pati pomwepa. Tsiku limenelo ndinadziwa kuti Bilimankhwe kuyenda pang'ono pang'ono ndi mpata. Mukampeza Bilimankhwe, ndi chani chimenecho? Kuteku bwana Theka, bwana Gondo, kaya ndani panatumiki, musadandaule. Mukaona anthu akuzengereza ndi uthenga uwu, ndi cha posachedwa kukubwera njoka. Bilimankhwe athamanga, atifuna anthu amene. Ambuye akudaliseni. Mundilole ine bwanji phunziro langa lero ndilekezere pamenepa chifukwa cha nthawi. Abale ndi abambo, tasiya zambiri. Tsiku lina tidzaphunzira za mafuta ndi zinthu zina zotero, zovala. Koma mwachidule, pali zovala zina zachabe kwambiri zimene zikuvuta ena a inu. Ana anu akuzunzika m'manyumbamo, zojambulajambula, kaya ndi mkango, bilima, ujeni, nyalugwe, nkhope za anthu, zala, mapazi, nyenyezi, zinthu ngati zimenezo. Anzathunu ena ndi ena anu mmaso munayerako pang'ono, mapanti achingwe, zinthu ngati ziti zimenezo. Okondedwa, zimenezo tikakhala nazo, tizisamalire kwambiri, kutaya kumene kapena kuwotcha kumene. Amen. Mulungu akudaliseni mpaka tsiku lina. Mulungu alemekezeke.